those documents as fast as possible. Efo! Hey, mi nɔ kasa na jɛjɛ. Hey, oya mi kun wa o. Yoo, kɛ yoo. Who do you think I'm talking? Hey, onukpa po to bɔ shi ona. Maku, ta gbɔmɔ la suɔ, nɔ mɔ yɛ na suɔ ma. Kɛjɛ sɛkɛ lɔ ji mi kwɛ maba biɛ mabɔ nɔ. Ji mɔ kɛse bi paa ba bɛtena mu. Nyankopɔn sɛ me, Nyame nipa, me deliver. Deɛ ɔyɛ wo sɛ woyɛ gangster. Wonyɛ obiara o. Wɔsu. Ah! Mo boss ni. Ah! Ei! Wo, ɛna wohia deliverance. Nyame nipa na wo push me, me atena hɔ saa no. Woyɛ Nyame nipa, na me meyɛ Nyankopɔn carpet. God has nothing to do for me in this situation. Just surrender your life to Christ, and He will turn your life around. You dare not talk to me like that. Mede adwuma maa na wotumi nya akakyerɛ me ɛ. Wɔsɛe me biribiara ma me. Me mma mo nko, mɛbu abubu biribiara. Wobɛbu me. Meka biribiara, mese mɛbu. Nakai format kɛ mɔ lɛ, esɔ lɛ ni nakai gbele, kɛ gbele nɛkɛ. Maflɔ lɛ pieces, maflɔ lɛ bibibi. Moesha, I am not ashawo. Bɔ, mashi gbekɛ naa, small boy. Ei. Ala mi small boy. Wodi me wife akyi, wo akwadaa ketekete, woasan aba me fie sɛ wobɛbɔ me. Mo se mo bɛ fire. Ɛnɛ mo ahyia. If you are fire, we are water. We quench every fire down. Oh, fire, we change you, kwa. I bet you girls, I really don't feel my trouble, trust me. It's going to be more than the crisis the Sudanese are facing. Don't you dare! Jakpata bɛ debi manya kuo. Nonsense! You want to kill me so you can take my fiancé's property, right? Hey! Who can tell me, me akwadaa? Tell me, me small boy. Hey! Okay, you want the property? Take it.